Alhamdulillah, dunsanak, salasai juo karajo. Kini lah tibo masonyo bakumpua ka pulang, mambaok hasil dari karajo sahari dari ladang. Kito pai pulang. Sabalum pulang dikabek barang, kamudian dibaok jo motor. Alhamdulillah, kini motor lah bisa sampai ka situ. Tampek bakumpua yang ka mambaok baban-baban barek. Yo lega rasonyo mambaok barang jo motor. Ha, awak malenggang pulang. Video ko diambiak tahun 2005, pas liburan tanggal 2 Juli. Mudah-mudahan, dunsanak, hasil ko berkah, dimakan basamo, dinikmati. Saatnyo kito pulang manuju ka rumah masiang-masiang. Ya, insya Allah. Rehat untuk menikmati kehidupan selanjutnya. Nah, kito liek basamo-samo baa proses pulang kami manuju rumah. Neng.